vois où il y a portail là, c'est là que j'habitais. Ko e nokkure ɓolɗunde ka hoɗo abattoir wongo e nder Port-Boué. Hussein no dari himo ndara e hoore suno batte suudu makko ndu o hoɗuno e muɗum e nder duuɓi 30 timmi lebbi 6 gila galle makko ɗen lancida e ka o gollata ɗon ɗum ɗon fof e nder ñallal gotal gurdam makko ɗan woni ko wayli gila nden ñanden. On est obligé de confier les enfants à les parents qui sont hari feere ala ko be men halfina ɓiɓɓe amen ɓen musidɓe amen nokku goo miɗo wondi e ɓe ngwangi hoɗo goo hari ko ujune 6 mi yoɓayno suudu ndun joni ko ujune 10 ko Agnama mi woni golloyde. Actuellement je m'en vais jusqu'à Agnama pour aller travailler. Wona Hussein tun gurdam mum jiiɓi oɗo kadi hoɗunoɗo ɗo fillanike men caɗele ɗe o hawri e mum fi heɓugol ka o hoɗa ko musidɓe makko ɓen wernunomo e nder jonte arane ɗen o sakkitori heɓugol suudugo ka o wona kono ko yoɓete ɗon kon no satti ɓuri ka o liɓana ɗum kono himo yowi jikke e ballal ngal laamu ngun fodingal. Moi personnellement je n'ai rien reçu. Min mi jonnaka he fuy hay mbuɗu wona tumbere kadi min windike meɗen habbi yeru ko min jogino kon min ñaami fof e takkugol ɗeri joni mbuuɗi amen ɗi meɗen marani ɗi goɗɗum goo jikke amen no sembi. Je reste toujours optimiste. Laamu ngun holli wonde hino huɓɓindi muradu ndun wallitorgol jawle liɓanaɓe ɓen fof ko ɗum woni ko holli jagorɗo hoorejo diwal Abidjan ngal Ibrahima Cissé Bakongo e nder tumbodiral makko e jayndiyankoɓe ɓawo hitade gilangol lancugol fuɗɗa. Cette cellule travaille sur le relogement de 15 000 foyers. yinirde nde no gollude fi honnugol ɓe nguureji ujune 15 ando kuwa e anani. De loger ces personnes à l'horizon de mars 2000. eɓɓore nden ko honnugol fof ɗo e ka lewru tataɓuru hitande ujune 2025 meɗen tinni fota fino men hunnira happu on. Concernant le dédommagement, il a aussi ko yowondiri e wallitorgol mbuuɗigol ɗon kadi ɓe fuɗɗike ɓe muutike meɗen etade hara goto yejjitaka accaka. à faire en sorte que personne ne soit oublié. Lancugol e woncitugol e eggingol e liɓugol cuuɗi woncita saare nden waɗi e tuɗɗe nogay hari ko nokkeli 176 toɗɗano e nder saare Abidjan nden hooreɓe ɓen holli wonde hoɗo abattoir ngon hari hino huulana lancede gila hitande 2018 e wi'i ko galleeli mawɗi e ka yimɓe yahata fija fowto woni ko ñiɓete e nde nokkure ɗo. Abdoulaziz Diallo, Abidjan, RFI.